Chapitre 33. La lamentation de la Vierge. Jésus, Jésus, où es-tu? M'entends-tu encore? L'entends-tu, ta pauvre maman qui crie, en ce moment, ton nom saint et béni, après l'avoir gardé dans son cœur pendant tant d'heures? Ton nom saint, qui a été mon amour, l'amour de mes lèvres qui goûtaient une saveur de miel en disant ton nom, de mes lèvres qui maintenant, au contraire, semblent en le disant boire l'amertume qui est restée sur tes lèvres, l'amertume de l'atroce mixture. Ton nom, amour de mon cœur, qui se gonflait de joie quand il le disait, comme il s'était dilaté pour transvaser son sang et t'accueillir et t'en revêtir quand tu es descendu du ciel vers moi, si petit, si minuscule, que tu aurais pu poser dans le calice de la menthe sauvage. Toi, si grand, toi, le puissant anéanti dans un germe d'homme pour le salut du monde. Ton nom, douleur de mon cœur, maintenant qu'il est arraché aux caresses de ta maman pour te jeter dans les bras des bourreaux qui t'ont torturé jusqu'à te faire mourir. J'en ai le cœur broyé de ce nom que j'ai dû renfermer pendant tant d'heures, et dont le cri augmentait à mesure que croissait ta douleur, jusqu'à l'abattre comme une chose piétinée par le pied d'un géant. Oh oui, ma douleur est gigantesque. Elle m'écrase, me broie, et il n'est rien qui puisse la soulager. À qui je dis ton nom? Rien ne répond à mon cri, même si je hurlais jusqu'à fendre la pierre qui ferme ton tombeau, tu ne l'entendrais pas, puisque tu es mort. Ne l'entends-tu plus, ta maman? Que de fois ne t'ai-je pas appelé pendant ces 34 ans, ô mon fils, du moment où j'ai su que je devais être mère et que mon petit se serait appelé Jésus? Tu n'étais pas né, et moi, en caressant le sein où tu grandissais, je t'appelais doucement Jésus, et il me semblait que tu remuais pour me dire maman. Je te donnais déjà une voix, je la rêvais déjà, ta voix, je l'entendais avant qu'elle existât. Et quand je l'ai entendue, faible comme celle d'un agnelé qui vient de naître, qui tremblait dans la nuit froide où tu es né, j'ai connu l'abîme de la joie, et je croyais avoir connu l'abîme de la douleur, parce que c'étaient les pleurs de mon enfant qui avait froid, qui était mal à l'aise, qui versait ses premières larmes de rédempteur, et que je n'avais pas de feu ni de berceau, et que je ne pouvais souffrir à ta place, Jésus. Je n'avais que mon sein comme feu et oreiller, et mon amour pour t'adorer, mon Fils saint. Je croyais avoir connu l'abîme de la douleur. C'était l'aube de cette douleur, c'en était le bord. Maintenant, c'en est le midi. Maintenant, c'est le fond, c'est l'abîme, ce que je touche maintenant, après y être descendu en ces 34 années, bousculé par tant de choses et prostré aujourd'hui sur le fond horrible de ta croix. Quand tu étais petit, je te berçais en chantant Jésus, Jésus. Quelle harmonie plus sainte et plus belle que ce nom qui fait sourire les anges au ciel. Pour moi, il était plus beau que le chant si doux des anges dans la nuit de ta naissance. J'y voyais à l'intérieur le ciel. C'était le ciel entier que je voyais à travers ce nom. Et maintenant, en le disant à toi qui es mort et qui ne m'entends pas et ne me réponds pas, comme si tu n'avais jamais existé, je vois l'enfer, tout l'enfer. Voilà, je comprends maintenant ce que veut dire être damné. C'est ne plus pouvoir dire Jésus. Horreur! Horreur!
Horreur! Combien durera cet enfer pour ta maman? Tu as dit, en 3 jours, je réédifierai ce temple. C'est tout aujourd'hui que je me répète ces paroles que tu as dites pour ne pas tomber tuée, pour être prête à te saluer à ton retour et te servir encore. Mais comment pourrais-je te savoir mort pendant 3 jours? 3 jours dans la mort, toi, toi, ma vie? Mais comment, toi qui sais tout, puisque tu es la sagesse infinie, ne la connais-tu pas, la douleur de ta maman? Ne peux-tu te l'imaginer en te rappelant quand je t'ai perdu à Jérusalem et que tu m'as vu fendre la foule qui était autour de toi, avec le visage d'un naufragé qui touche le rivage après une si longue lutte avec l'eau et la mort, avec le visage d'une femme qui sort d'une torture, épuisée, ayant perdu son sang, vieillie, brisée? Et alors, je pouvais penser que tu étais seulement perdu. Je pouvais avoir l'illusion qu'il en était seulement ainsi. Aujourd'hui, non. Aujourd'hui, non. Je le sais que tu es mort. Illusion n'est pas possible. Je t'ai vu tuer. Même si la douleur me le faisait oublier, voici ton sang sur mon voile qui me dit « Il est mort. Il n'a plus de sang. Celui-ci est le dernier sorti de son cœur. De son cœur, du cœur de mon enfant, de mon fils, de mon Jésus. Ô Dieu, Dieu de pitié, ne me fais pas souvenir qu'on lui a ouvert le cœur. Jésus, je ne puis rester seul ici pendant que tu es seul là-bas. Moi qui n'ai jamais aimé les chemins du monde et les foules, et tu le sais, depuis que tu as quitté Nazareth, je t'ai suivi de plus en plus, pour ne pas vivre loin de toi. J'ai affronté la curiosité et les mépris. Je ne compte pas les fatigues, parce qu'elles ne comptaient pour rien quand je te voyais, pour vivre où tu étais. Et maintenant, je suis ici seule, et tu es là-bas seule. Pourquoi ne m'ont-ils pas laissé dans ton tombeau? Je me serais assise près de ton lit glacé, en tenant une de tes mains dans les miennes, pour te faire sentir que j'étais près de toi. Non, pour sentir que tu étais près de moi. Tu ne sens plus rien. Tu es mort. Que de fois j'ai passé les nuits près de ton berceau, en priant, en aimant, en me délectant de toi. Veux-tu que je te dise comment tu dormais, avec les petits poings clos, comme 2 boutons de fleurs, près de ton petit visage sain? Veux-tu que je te dise comment tu souriais dans ton sommeil, et comment, en te rappelant certainement le lait de la maman, tu faisais en dormant le geste de sucer? Veux-tu que je te dise comment tu t'éveillais et ouvrais tes petits yeux et riais en me voyant penchée sur ton visage, et comment tu tendais joyeusement tes menottes, impatient que je te prenne, et comment, avec un petit cri doux comme la trille d'une fauvette, tu réclamais ta nourriture? Oh, que j'étais heureuse quand tu t'attachais à mon sein, et que je sentais la tiédeur lisse de tes joues, les caresses de tes menottes à ma mamelle. Tu ne savais pas rester seule sans ta maman, et maintenant tu es seul. Pardonne-moi, fils, de t'avoir laissé seul, de ne m'être pas révoltée pour la première fois de ma vie, et d'avoir voulu rester là. C'était ma place. Je me serais sentie moins désolée si j'avais été près de ton lit funèbre, pour arranger les langes comme autrefois, et les changer. Même si tu n'avais pu me sourire et me parler, il m'aurait semblé t'avoir de nouveau petit. Je t'aurais accueilli sur mon cœur
pour ne pas te faire sentir la froideur de la pierre, la dureté du marbre. Ne t'ai-je pas tenu aujourd'hui même? Le sein d'une mère est toujours capable d'accueillir un fils, même s'il est homme. Le fils est toujours un enfant pour sa maman, même s'il est déposé de la croix, couvert de plaies et de blessures. Combien, combien de blessures, que de douleurs! Ô mon Jésus, si durement blessé, ainsi tué, non, non, Seigneur, non, ce ne peut être vrai, je suis folle. Jésus mort? Je délire. Jésus ne peut mourir. Souffrir? Oui. Mourir? Non. Lui est la vie. Lui est le Fils de Dieu. Il est Dieu. Dieu ne meurt pas. Il ne meurt pas? Et alors, pourquoi s'est-il appelé Jésus? Que veut dire Jésus? Cela veut dire, oh, cela veut dire Sauveur. Il est mort parce qu'il est le Sauveur. Il a dû sauver tous les hommes en se perdant lui-même. Je ne délire pas, non, je ne suis pas folle. Non, si je l'étais, je souffrirais moins. Il est mort. Voici son sang. Voici sa couronne. Voici les 3 clous. C'est avec ceux-ci qu'ils l'ont transpercé.